Primeiru-Ministru lansa konstrusaun Sentru Idozu iha Tasitolu. Sentru ne'e sei jere husi irmán CIJ no hetan apoiu husi Governu da Xina. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, segunda ne'e, hatuur fatuk dahuluk ba konstrusaun Sentru Idozu ne'ebé lokaliza iha área Maslidun, Tasitolu. Sentru ba idozu ne'e sei jere husi irmán husi CIJ no hetan apoiu husi Governu da Xina. Xanana kongratula irmán sira tanba tau atensaun mós ba idozu sira. Com direção, imitação de Jesus, ne'e? Imi halo tuir Jesus nia hanorin. Jesus hanorin ida hadomi ema seluk, ajuda ema seluk. Xanana Gusmão mós husu atu halo obra ho kualidade, nune'e bele utiliza ba tempu naruk. Uma ne'e sei akumula idozu hamutuk 100 no kompleta fasilidade, iha mós sentru saúde, kapela, sentru formasaun no fatin jinástiku. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.